Maiko ambiri atukuka mosiyanasiyana kuzera ku zipani za ndale, ndipo zipani za ndale za maiko osiyanasiyana ndi zimene lili gwero la chitukuko, gwero la maubale osiyanasiyana, gwero la china chilichonse kuchokera ku agriculture, health, education. Ndipo ndizonyadisa kwambiri umati ukamayenda maiko amene wankumaona maiko awo mmene atukukira, kutukuka kuzera ku ndale zotchakuka bwino, ndale zimene zipani zake zili ndi manifesto yabwino, welfare yabwino yogwirizana ndi anthu ake. Ndipo ukamayang'ana manifesto ya zipani za maiko osiyanasiyana ndi manifesto imene ili ndi welfare yokhuzana ndi anthu, kuti anthu amuzikolo azikhala pa moyo wabwino, anthu azimva kukoma. Izi ndi zimene ine ndakhala ndikudziwa kuchokera ndili mwana, kuti ndale ndiye gwero la chitukuko zenizeni, gwero la maubale osiyanasiyana. Koma pamene ndakulapa ndatha kuona kunena kuti kuno kwathu izi ndi boza la nkhunkhuniza. Andale ambiri amakonza zipani zawo ndi cholinga kuti azikhutise iwo okha, azilemera. Ndipo ndatha kuona kuti kuno ku Malawi ndale ndiye gwero la kuphana, ndale ndiye gwero la ufiti. Ndale ngati kuli munthu amene ali olimba mtima amene samamumvera nzake chisoni, ndiye wandale wa ku Malawi. No wonder zipani zambiri mbuyomu zimakhala zakufamile, ndipo anthu ambiri akhala akuzichita accuse kuti bwanji zipanizi zili ngati zakufamile. Ine lero ndachiziwa chifukwa chake, kunena kuti anthu amene amakhala kuti akuchita protect legacy, akuchita protect mfundo zakuchipanizo, ndi chifukwa chake zimaoneka ngati zakufamile. Lero ndaonera zimene zikuchitika ku UTM, kunena kuti popeza UTM si chipani chakufamile, Malemu Chilima anachitenga chipani chakuti chikhale chipani cha ziko, aliyense atenge nawo mbali, aliyense atenge nawo gawo, ndi cholinga kuti titukule ziko lathu. Anthu ena andale amene ndi ozikonda, amene cholinga chawo sichotukula ziko lino, amene cholinga chawo sichosamalira Malawi, achitenga chipani chijaso pano kuchitenga fosero. Abale, thamangani sopano mubwere kuno muzaone ku Malawi, UTM is fosero. Ndizomvesa chisoni kwambiri kunena kuti only after a month chimuyikireni Chilima muchipani cha UTM sopano mwasanduka magawo kapena zigawo, ma divisions osiyanasiyana. Ena ukawafusa kuti kodi inuyo mukuyimirira kuti muli chigawo kapena ndinu a UTM amakandulo, gulu la Chilima, kapena inuyo muli chigawo ichi chamanganya. Chifukwa chizikuchita kuonekeratu kunena kuti chipani cha UTM ngati sichisamala at the space that we are going, chipani chimene chichi chatha basi. Chifukwa ndikutha kuona mbali ina UTM ya ministers, UTM ya manganya, UTM ya Chilima imene ikutchedwa kuti ya candle lighting. Koma ndizoona ino akulu amuchipani cha UTM, ndizoona zimene mukupangazi. Is this the way you want to honor Chilima? Ndipo Chilimayo akati asamwalire, bwenzi pano anthu inu mukupanga zimenezi. Ndizomvesa chisoni kwambiri, ndipo ngati mzimu umalankhula, ukulankhulani ndipo ukukanthani inu anthu a UTM. Nsanga zoona. Olo ali mkazi kuti mamuna ake wamwalira, mama wandu kuzamva kuti mkazi uja wakwatiwa. Anthu tupa khomo amadziwa kuna kuti wampha mamuna uja ndi mkazi, amafuna kuti atengane ni mamuna wina. Inu zoona a UTM akulu anzeru ngati inuyo, zoona within a shortest period mwayamba kukangana, mwayamba kuwaitanisa azimuna kuti akukwatireni nsanga zoona. Ndipo ukamamva ma speech iwo zikuchita kuonekeratu kunena kuti UTM basi anthu agawanapo zida, bandi agawanapo zida.
ndamva chisoni kwambiri kuona kuti mu UTM munali anthu amene timatenga kuti ali ndi integrity yawo, munali kapena muli anthu a integrity in short. Ndipo ineyo ndimayembekezera kunena kuti anthu inu mukhala pansi pamodzi ndikuwuzana chimodzi ndi cholinga kuti agenda kapena manifesto kapena zolinga za malemu Saulos Chilima muzipitise pasogolo. Koma chimene ndaona ine nchonena kuti usatana komanso ndalama ndi zimene ziti ziwononge UTM. Inu zoona Anoero Masangwi, inuyo a Richard Makondi, inuyo a Chijaonga, inuyo a Michael Yati, a Louis Ngalande, a George Zona, George Sawonda, a Mai Makuta, inu zoona a Newton Kambala, inuyo a Kalonga, mukulephera kukhala pamodzi ndi kugwirizana ndi cholinga kuti mzimu wa malemu Saulos Chilima uyende bwino. Inu sanga nditulo nzanu yolo 60 days sana sinakwane m'manda mwache, mwayamba kale kuti muzikangana, mwayamba kale kugawana chipani, mwayamba kale kuwaitanira anthu kuti bwerani muzalowe mu chipani chimenechi without giving yourself time ndi kugwirizana. Lero taona ni sopano tu UTM ija yang'ambika patatu, kuli UTM ya maministers, kuli UTM ya Manganya, kuli UTM ya Makandulo, imene ikunenedwa kuti ikufuna iteteze mzimu kapena legacy wa Chilima. Inu Akwesi Msusa, inu a Felix Njawala, zoona ndithu zoona inu. Is this the way you would want to honor Saulos Chilima? Pakali panopa kwabwera ndalama zosiyana za nkhani ena akupulinta ma t-shirt. Timu imeneyo ikupulinta ma t-shirt, ikupulinta salu, ikupulinta zipewa, ndipo aliyense kuti abwere kusonkhana kupasidwa 60,000. Is this the way you would want to honor Chilima? Ndipo Chilima akanakhala kuti ali moyo, is this the way mukati muzichita behave? Zoona iniyo nzanu mmene mmakondaniana naye muja, is this the way you would want to honor him? Mwatani inuyo akulu aku UTM, Akambala, ndinu munthu amene timakutenga ni kukhala wamkulu wa nzeru zache, ndipo anthu ambiri amalankhula za inu. Anoero Masangwi, inu ndi amene mmaoneka ngati ndinu cheya wakumene koko waku UTM. Zoona Akalonga, zoona a Michael Yati, mwagwira ntchito yabwino koopsa nthawi imene ija imene imayambira UTM kuzafika nthawi imene Saulos watisiya. Zoona mukufuna muononge legacy. Tabwerani pamodzi mugwirizane muitanizane mukonze chipani ichi Saulos mzimu wache uuse mumtendere. Koma mukangobweresapo a Satana, inu a Michael Usi, a Vice President, mukangobweresapo Satana ndi ndalama, muziwe kuti UTM yo yathera pompo. Ndili ndi misonzi mu mtima mwanga, ndili wokumva chisoni kuona chinthu chimene ine ndinali nacho part and parcel chikupita kuchiwonongeko. Ndipo tumwina Mulungu wazatheka bwanji ena ife wokupsya mitima nsanga ife tinachita bwino kuchoka chifukwa lero kukanakhala nkhondotu. Anthu akanatibula natu mmene ine ngati ine ndikanabandula anthu ena. Ndikutha kumuona ine Saulos ali pa trekita ndi Michael Usi tikuchoka kukomesa, kuchoka kumene koko atafuta kulembesa chipani, kupereka ma certificate, kupereka mapepala kumeki. Ndikutha kuona anthu akupita ku desert, ku Bangwe, kuyandikana ndi nyumba ya uyu ya George Sawonda. A George Sawonda inu mulibe sizia. Anthu amu UTM inu thupiranulo simunjenjemera kuti zimene mukupangazi ndi zinthu zimene ngakhale a Malawi sangakondwe nazo. Mukuusa tuso pano pamene ponkwiyo kuchokera kwa Chilima. Ndipo zimene mukupangazi mukupanga kuti ana ake a Chilima ndi mkazi ake akamakhala ndi azibale ake avalera akuti aziti chani. Anthu akunsipe, angoni akuntcheu akamamva zimene zizi ndikumaona zimene mukupangazi mukufuna kuti iwo aziti chani. Anzanu sanamalize kulira, mwezi sunathe, masiku sanapite pamwambo uja wa angoni 60 days sinapitepo. Zoona inuyo mungambwerese mkazi wina
nyumba zoona iniyo mungambwerese mamuna wina nyumba osakhala phe mene amakhalira bwanji mwini wake tu amakhala phe akafuna kupanga chinthu inunso mukanakhala phe anthu azizifunsa okha kuti kodi amenewa what is their next move. Koma ndale ndizoopsa kwambiri, mukanakhala pansi ndithu mukambirane before it is too late, because uku mukupita kundi kuchiwonongekotu mbene yaonongekera MCP. IMCP panopa anali chipani chimene akafuna democracy, koma lero akukonza njira zophera anthu. Mfutizo ndesi zamasewera olo ineyo tikunena pano andipasayanga kale munthu alirede kuti andiombere ineyo, ndipo ine sindikupanga mantha ena aliwonse, ndizazuzula amene ndingazuzule, sindingaope mfuti imene mwampasa munthuyo. Information ndili nayo kale kuti iniyo mufuna mundiphe ineyo, koma tazayesereni mbwere muzaone zimene muti muzaone. Anthu ndikamanena kuti ine ndine mwana woopsa kwambiri, ndikufuna mumutume amene mwampasa futiyo kuti azaphene muzaone zimene ziti zizachitike. Koma ine sindingapange mantha kose, ndizazuzula, ndizanena chilungamo. Amalawi akuvutika kwambiri, ndipo kuvutika kwa Amalawi sindikukhulupirira kuti alipo amene atazavotere inunso wa MCP amene lero mphamvu zakuchulukirani mukukonza mapulani kuti mubwerese bilu kuzera kwa maministers yanu ku parliament yokuti mukachose 50+1 imeneyo siyithekatu. Ngati as long as ineyo I am alive zimenezo sizitheka, timenyana nanu ndipo sizingatheke kuti mukawatenge Amalawi for granted. Mwabweresa iniyo ziphinjo zosiyana pamaso pa Amalawi. Tikamanena Amalawi kunena kuti boma ili ndilokuba ndipo ORT mulibe mmaministerizimu mmadepartment osiyana kulibeko ORT akungoyipanga papepala ndalama zija zikatuluka ndikugawana okhaokha. Tapita ni ku Ministry of Labor mukaone, ku department ya compensation ku Ministry of Labor kuseri kwa ujeni kwa immigration mulilonga mukaone ikutano 6 months yopanda magesi. Anthu okuti akuene azichita transact kapena kuthandiza anthu amene anapanga ngozi zosiyana kuti ma companies apase ndalama mabumucheni ma company yawo kuzera kuma insurance companies apereke ndalama ikuthatu ndikuti ucheni department imene ya labor 6 months opanda ndalama ina iliyonse, ndipo kulibeko magesi 6 months. Magesi ndi 6 months koma ndalama zokuchokera last year sakulandira. Musamaone apolisiwa, musamaone amewa akuzunzika koopsa. Apolisi akuzunzika, tikunena pano pa apolisi afika size yoma vala ujeni sapato ya fuluso kumavala sapato za ana apolisi. Ndizomvesa chisoni kuti ngakhale kuame imene timanena kuti ma lance corporal kapena ma private soldiers ati council yawo inakhala pansi ndikuchosa ma allowance house allowance, ndikuchosa privilege ya mazi, ndikuchosa privilege ya magesi, ndikuwauza onse amene anakwatira kunena kuti chokani imene kumene muliko mubwere mulowe ku barracks. Komanda atu amene komanda wame atakhala ku council yawo ndi SPC ndi ma ministers alamula kunena kuti anthu aja akuvutika ajawo salary yawo ndiyochepa aliso ndi ngongole m'mabanki ati anthu amene ajawo akalowe ku barracks. No more house allowances. Now mukapita ku barracks ko mukamakazifusa mukafuse kuti kodi kuno nyumba ziliko. Inuyo akomanda akuame mukuwauza anthu anu kuzera ku meeting yanu imene munapanga ndi SPC ndi ma ministers anu kunena kuti amene ndi ma private soldiers komanso lance corporal amene ali ang'onowa mukuwauza kuti akalowe ku barracks, apite mma barracks osiyana khaya ndi kuzomba, Salima, kunzuzu, kulilongwe, akakhale mu barracks muli nyumba. Pena pake tazipangani ma decisions othandiza
Anthu ame ndi anthu amene maiko ambiri amapasidwa ulemu kopsa. Anthu a polisi ndi anthu amene amapasidwa ulemu kopsa. Ndipo ntchito ya upolisi kalero tife tili ku sukulu tinkayifuna tili ana. Ntchito ya ame ifeyo tili ana tinkayifuna. Koma lero tolo mwana simungaza mumve akunena kuti I want to be a soldier, I want to be a policeman, I want to be a nurse, I want to be a teacher. Oi, mukamufusa pano mwana akuwuzani kuti I want to be chakwera, akunena kuti akufuna akhale politician, azikaba chifukwa kumene kungati kuli kulemera msanga ndiye ndikuja kumatchedwa kundale. Ndi chifukwa chake a UTM akufuna kuphana. Iniyo mukanene kuti aye uje ni 50+1 tikuichosa chifukwa imene ndiyononga economy iyonongeka how. Inu sitinakuuze ni kunena kuti ma constituency muachepese. Sitinanene kuti ma MP mukaika ku parliament kwakachulukako ndiye kuti chuma cha boma chionongeka. Sitimakuuza ni inu kuti musamabe mukamaba uje ni chuma cha ziko chionongeka. Nderero mukufuna mpange mafilimu pamene chiseko chakumpanani kuti mubere zisankho mmene mukuzibereramu kuti mubere zisankho pafiru kuti mukachose 50+1 mukunama apanga tithana nanu kopsa ndipo amalawi akuukirani. Bon calendar the DC ine ndimango kukhazula sindiona kuti ati uyu ndi nzanga uyu ndi mbale yanga uyu ndimachokera naye kumozi ndimango kubandula. Koma inuyo aboma inuyo mutenga nsambi pa imfa imene yachilima. Ndipo mukunena kuti ati mufuna muziresa miyambo ya makandulo. Ndiye ainyaketu mwanache wanena kuti miyambo ya makandulo ipitirire. Mwinaso inu kumeneko ku MCP popeza kumenekonso kunafa anthu anu ambiri mungoyambisaso makandulo anu. Koma iyi ya chilima izimwi wina achapita nayo. The DC.